Ирон ӕвзаджы ивгъуыд бӕрӕгбоны кадӕн Октябрьскӕй сарӕзтой уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерыстӕ. Сӕ арӕхстдзинад дзы ӕвдисынц 13 ӕмӕ 14 аздзыд лӕппутӕ. Ӕдӕппӕтӕй йӕ архайджыты нымӕц у дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Сты нӕ республикӕйы алы районтӕй. Суанг ма дзы Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр ис. Алчидӕр дзы тырны уӕлахизмӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, абон турниры кӕй фӕуӕлахиз дӕн, уый. Хъазтӕй цыппар азы архайын мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Олимпиадӕ рамбулын дӕр мӕ тынг фӕнды, стӕй дарддӕр архайдзынӕн хъӕбысхӕсты. Мадзал саразыны хъӕппӕрис разынд ӕхсӕнадон къорд Иры фӕсивӕдмӕ. Фӕзындысты хӕрзӕрӕджы. Фӕлӕ сӕ къухы ныронг дӕр бафтыд уӕзӕгтӕ исынӕй ерыстӕ саразын. Ацы аз та сфӕнд кодтой Хъаныхъуаты Болайы номыл спортивон фембӕлд саразын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ сӕйраг хӕс у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдисынӕн баххуыс кӕнын. Уӕдӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр хъуамӕ ма рох кӕной. Ирон адӕммӕ Хъаныхъуаты Болайы фыццагдӕр нӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн, хъӕбысӕйхӕсӕг. Мӕ Болайӕн, куыдӕй зӕгъон, Боламӕ сфарн уыдис, ӕмӕ уыцы фарн мӕнӕ кӕстӕртӕм дӕр уа. Ауыл батыхстыстӕм, мӕнӕ Болайы йӕ бантысти, ус ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн бантыса фылдӕрӕй. Ауыл ацархайдтам мӕ, мӕнӕ куыд нут, афтӕ здӕртӕн гыццыл здӕртӕ рауади. Мӕ стыр бузныг зӕгъӕм, чи нӕм фӕкасти, Зелим Вататы Зелимӕн, Фадзаты Арсенӕн, мӕнӕ Горӕтгӕрон районы спорткомплекс хицауӕн Руслан, Абайты Русланӕн. Фидӕнмӕ дӕр сӕм бирӕ плӕнттӕ ис. Иннӕ аз фӕнд кӕнынц егъау ерыстӕ саразын. Уӕддӕр та йӕ сбӕтдзысты мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбонимӕ. Абоны турниры та уал уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Ахӕм ерыстӕ фӕсивӕдӕн стыр пайда кӕй хӕссынц, уый дызӕрдыггаг нӕу. Тынг дзӕбӕх турнир у, ахӕм ерыстӕ арӕхдӕр куы уаид, Ирыстонвӕд уаид хуыздӕр. Нӕ кӕстӕр фӕлтӕр, хъыгагӕн, иронау нал дзурынц. Мӕ не ргом ардӕм тынгдӕр куы раздахиккам, уӕд уаид хуыздӕр. Мӕ абон ӕууыл кусӕм, мӕ иууылдӕр нӕ турнир дӕр сӕу ирон ӕвзагыл. Абон иууылдӕр разы сты.